An Santos nga Ebanghelyo para yan ang nga adlaw. Marso 17, tuig 2026. Martes han ikaupat nga semana han panahon han Kwaresma. Kinuha dida kan San Juan, Kapitulo 5, versikulo 1 ngadto hiton 16. Nagpiesta ang mga Hudiyo ngan napakadto Jesus sa Jerusalem. Didto sa Jerusalem, hirani han purtahan han mga karnero. May usa nga linaw nga pariguan, nga may 5 nga mga balkon. Bitsata ang ngaran hini Hebrewhanon. Nakadahini nga mga balkon indamo nga mga magsakit, mga buta, mga piay ngan mga lulid. May didto usa nga tawo nga katloan kag 8 ka tuig na an iya kasakit. Hinkit an hiya nga nahigda didto. Ngan maara mi Jesus nga maiha na hinduro ang kasakitan tawo, sanglit ginsiring hiya. Karuyag mo ba magupay? Binaton ang masakit. Waray man nagdadara akon ngadto halinaw kon inuukay na ang tubig. Samtang tilugsong pala ako, inuunhan na akuhan iba. Ginsiring hiya ni Jesus. Buhat, dadaan imo higdaan ngan lakat. Naupay dayon ang tawo. Kindaraniya ang iya higdaan ngan linakat. Nahinabu ini haadlaw nga iparahuway. Sanglit ginsiring han mga punuan nga Hudiyo ang tawo nga naupay. Adlaw nga iparahuway yana. Ngan supak haaton balaod an pagdarahan imo higdaan. Binaton hiya. Ginsiring ako han tawo nga nagtambal haakon. Dad-a an imo higdaan ngan lakat. Nagpakian na iya. Hino ini nga tawo nga nagsugo ha imo, hinpagdarahan imo higdaan ngan lakat. Kundi waray makakilalaan natambal nga tawo, kun hinuan nagtambal ha iya. Kay nasalipdan ni Jesus, andamo nga mga tawo nga nakadto didtuhan iya paggawas. Katapos sini, igin katapo hiya ni Jesus didtuhan templo ngan ginsiring hiya. Kitaa, maupay ka na. Bayai an imo sala, kay bangin lugod, labaw pa kamaraot an mahinabuha imo. Ngan linakat ang tawo, ngan iya ginsumatan ang mga punuan nga Hudiyo, nga Jesus ang nagtambal ha iya. Tungod hini, nagtikang hira pagdumot kan Jesus, kay gimbuhat niya ini nga pagtambal haadlaw nga iparahuway. An Ebanghelyo han Ginoo, pagdayawon ka o Kristo. Haliputay nga pamalandong. Kitaa, maupay ka na. Bayai na an imo sala. Kay bangin lugod, labaw pa kamaraot an mahinabuha imo. Siring ni Jesus din ang Ebanghelyo. Mga kabugtuan yan ang adlaw at nakita hiton Martes, han ikaupat nga semana, han panahon han Kwaresma. Ngan padayon po an aton tema yana nga semana, mahiunong hiton dako nga paghigugma ngan pagkaluoy hiton Dios. Didan Ebanghelyo, binati kita nga kinita ni Jesus in usang masakit nga tawo, ngan iya inigin tambal hin pagsiring. Buhat, dad-a an imo higdaan ngan lakat. Sanglit, binuhat ang tawo, ngan gindaraan iya higdaan ngan linakat. Sobraan kalipay han tawo nga natambal. Kay ano? Imagine, maiha na hiya nga masakit, tapos hadto pala niya kakarawat ang kataluwasan, tikang kan Kristo. Kung aton kukulawan, it is as if nabubuhi or hiara na hiya han kinabuhi nga masakit. And at that time, masakit nga ni iton usa nga tawo physically, may daatuluhan nga masakit daman iton iya relasyon ngadto hiton Dios. Kariyag sigmon nga aada daman naguukoy hiya hiton sala. Ano man iton ayat o pahinumdum haaton kini nga Ebanghelyo yan ang adlaw. Simple la mga kabugtuan ko dida kan Kristo. Nga waray din niya aton igin anak nga daan na aada naguukoy han kasisidman han sala. Anak kahan lamrag darakay anak kahan Dios. Balik ngan panindigi iton imo ungod nga pagkatawo.
an pagigin lamrag. Pagmata ngan pilia an lamrag ngan ipaangbit ini. Hinanabula ini mga kabugtuan ko kung ungod-ungod kita nga makarawat iton aton mga kaluyahan ngan magbabasol han aton mga sala ngan mga ngaro hinpasaylo han Ginoo. Pinabubuhat kita han Ginoo. Buhat tikang han kinabuhi nga diri na angay hiton pagigin anak kan Dios. Buhat ngan dad-a ni muhigdaan. An higdaan mga kabugtuan amo an aton tagsa-tagsa nga kaluyahan. You see, diri mawawara iton aton kaluyahan hakada natatambal kita ni Kristo. Kundi gintutuddoan la kita kun patiunan-unaton pagdadadon iton aton higdaan, iton aton mga kaluyahan. Makuri ini mga kabugtuan, it takes time ngan may ada proseso. Hinay-hinay, importante may ada pagbabag-o. Pero mamakuri iton kinabuhi nga aada hiton kasisidman, nabubuta hiton sala. Mamakuri iton kinabuhi nga naasa nala hiton kasisidman, hiton sala. Makuri ini mabag-o, labi na kun hiara na kita hiton kasisidman, kun asya na iton aton naging klasihin kinabuhi. Kun haaton pagkita normal na iton pagbuhatin sala. Pero iton pakiana, karuyag ba talaga naton mag-ukoy di dahiton kasisidman, mag-ukoy di dahiton sala, or nahadlok la kita kay nahiara na kita. Mga kabugtuan diri pa orhi para magbag-o, ngan mag-ukoy di dahiton lamrag han kamatuoran na ginahatag ni Jesus. Kunta diri maubos iton oras nga matatapos iton aton panahon din niya kalibutan nga maserom iton aton kinabuhi. Kay iton kinabuhi nga maserom diri ungod nga malipayon. Sanglit tuguti iton Dios nga tambalon kaniya. Tuguti iton Dios nga higugmaon kaniya nandida hiton imo katambal ayaw hingalimot han iya tugon. Kitaa maupay ka na. Baya iyan imo sala kay bangin lugod labaw pa kamaraot an mahinabo ha imo. Amen.